Teise maailmasõja järel jätkasid kümned tuhanded Eesti mehed ja ka naised Eesti metsades vastupanu Nõukogude võimule. Neid kutsuti metsavendadeks. Metsavennad ründasid väiksemaid Nõukogude võimu keskusi ja pidasid lahinguid punaväe salkade ning julgeoleku jõududega, hoides ülal vastupanu vaimu. Nad lõid enda ümber legendi, mis on elus tänini. Ja oma lippu sinimusta valget me ikka hauses hoiame. Teise maailmasõja ajal olid Eesti sõdurid sunnitud võitlema võõrastes mundrites. Need mehed ei olnud sunnitud mingites mundrites võitlema. Tõsi, neil polnudki mundreid. Ja me ei saa, ei või, ei taha. Nõukogude võim rakendas vastupanu lämmatamiseks ulatuslikku terrorit ning massiküüditamisi. Metsavendade võitlus kestis üle 10 aasta, hakates vaibuma alles 1950. lõpus. Üksikud pidasid vastu veel kauemgi. Ja lootus jääb alati elama siia, kus vabadust hoitakse hinnas. Meil on moraalne kohustus nende inimeste mälestamises, kes lahingutes langisid. Me oleme teinud pidulike sõjaliste auavaldustega ümbermõtmisi ja Eesti sõjamuuseum uurib metsavendlust ja jäädvustab metsavendade mälestust.